Jambiri Okay. ase Igo Lakini nka nka masongo. Lakini makoyone naye bori. Igo bono eh, masongo nonka osogete iga gwateba araria iga Daraja mbili. Daraja mbili nosogete. Omogaka mbuya are. Okay, no problem. Manyete nabo togocha goita mpaka iga eh, bono riswali nare gokoboria neri. Aiga masongo, masongo seino igaa. Ekero otaete konyuoma omosubati, ng'ai oramonyuome? Ng'a ngochia ensemo isato oranyuome omosubati orete nkaga iga ase eno masongo igaa. Ekenyoro kiaino ng'a gekorokwa? Ekero tore masongo, ekenyoro giaito ekere masongo, evileji yao. Evileji yao. Masongo. Abwo ase otanyuome omonto gocha abwo abwo. Bono Okay. ekero ore masongo tokonyara konyuoma nyaroka masongo. Bono intwe tore boundary torigeretie bonchari, torigeretie bobasi, Bono ekero nabo ogoamboka bonchari, orete omosubati. Orete omogeni. Nabo okogenda bobasi, orete omogeni. Naende echumbi gekomobora nabo okomoamotebia ng'aki, amboka aria orete echumbi. Monyoka aria kararete echumbi ninche nkorendete. Ninche nkorendete tobeke chinyeni. Ehe. Eh. Eh, lakini gwateba okorokwa boi. Bono boi, tiga narakoborie riswali. Oroche kwareta omosubati, kwamoa oboremo. Amaremo buna bono akong'ire rigori ekabira eye. Kwamoa oboremo live and direct, kwaresa ekero duniani akoruka nkwaye naende nonya naye bono bono abwo ekero kwamoreta, abanto isiko iga aria bakoboria mwacha osibini abwo abanto ng'aki abanto bagendererete, mbari goteba mwapoa iga abwo ng'aki abanto bagendererete. Naende kwamanya korwa okoimoka igoro na nse goakana chiombe aye nkwakanete? Ee, naakanete chiombe. Ehe, chiombe ere nka kwaruete tata? Emiaka ya gochia magega, nabo naruete chiombe na gento geke. Naruete chiombe inye. Four, ai, four, iga iga four. Jesus Christ si fanta, eh? Ekemira ki'abagusii, ekero kwanyuomire naende oakanete eh, chiombe, igo nario kwanyuoma omosubati. Okay. Eki nekemira kiabo ki'abagusii. Ng'a goika oire eng'ombe. oboko. Goika oroke nyamagoro ane. Goika oroke nyamagoro ane. Naye okaira inye. Na inche nkaira inye. Okay, okay, no problem. Alafu nachio kakwairete form gakorana. Ekero kwanyuomire, deni njanya koera. Eh, deni aro njanya koera. Deni njanya koera, nere continuous ng'a abanto abwo na abamino, mokonya gokonyana kera enga? Engaki. Kera engaki. Kegwechandera kera rituko nigo okorera, Isitose totageti koragera, emechando y'ense eye aye kwarema, tiga gokwa omoyo. Okay, okaira ne ne chimbori. Okoira ne chimbori. Kai! Okay, chimbori echi bono kwairete, eh, emaana yaye ninki? Chimbori echi ekero kwairire, eyemo ngochiere yacha na obokima. Ehe, eyende yakora ki? Ya yatugwa. Eria ende, Ehe. mbura omanyete ogwenta ko amakima agwenta gocha abere. Amakima. Ama ntobwate plural ya ya obokima boria, ntobwate obokima abere. Ekero embura ekero embura eria yanyenyirwe, Ehe. omogaka nkoreterwa are embori. Okay. Na inche obwane bore special ngochi gocha bore tokori na abagisanki. Ehe. Eh, ekoorokia ng'a omonto oyo mbuya, Mbuya are. mbuya are. Okay. Alafu bono, eye mwanyenyete iga aria, eye mokonyenya iga aria, mbura nere mokori na abagisanki baria mwakoba chiombe, buna kwanateba. Alafu eye yatigara engima, egochi koreta obokima. Obokima abere, tari amakima abere, obokima abere. Okay, egochi koreta obokima, bono ekero bagokoretera obokima buna aye otari gochia mogondo, gaki tari ase obobe, amaene embori nabo bare gotiga gochia abwo because naende still na hasara, na hasara, bagocha still na obokima, ndio nabacha na embori eria engima, chisota nkonywa bare. Naye okogora chigireti, okay, emegati, abang'ina buna bakare gososera ogososera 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 aba aba abamakobiara, omanyete bakoragera sana, chiasara okonyora chintindi sana ng'a nobokima baretire aye kwagoka, omosiki nkobeka ore, onye tobwati estima nkogorora amasasi, amasasi ayio nkoera are botuko gati naende nkoera naende ogore ayande, chiasara. Chiasara, chikombagiti mara eyemo yanyunyokire yarure oo, naende ngochaka kore koirania maya koirania maya koirania maya koirania maya mpaka kana nechakere aria aria ase omwana osababu inche tinkoyeba esabari yane, nyaribari aria amabuko osoma gi. Kwabagoki, rikwabagokiri gwatokana naye oumiete, bagenda, naende gwateba ng'a oboko, ng'a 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 teni inche anya koera. Igo edeni eyio yaerire, ase abanto abwo nabamino mogendete gosuberwa. Boy tiga ndarakoborie rende mboi gwateba okorokwa tari bo? Eh bono tiga torate toraborie iga. Gaki gote inche narure chiombe, oyo namogorire, onye nagorire eyanga gose ning'ancha ntandore na eyane, it's mine, even if I can noroche tiga ndakoborie boy eh totebe nagachire nyomba buna ebuo iga ase nagotareire. Enyomba eye ninche ngwancha nyetagore gose nye naende nyetige buna ere igo. Omokungu onyoretire kujua straight mapema nsobo, nsobo akorori. Never, mokungu tari goakwa tata, mokungu tari goakwa. Bono boy, toche iga, erio okobete chiombe, erio okobete chiombe gwateba ngwaruete chiombe enyene chimbori ibere very smart, very accurate, very intelligent, bono gwaikaransire aria, ehe, bakoretere engoko, bono omwana ochire aa, omwana ochire aa, halaluya rrrr. Rrrr omwana one, haleluya. Okay, bono riria oikaransete iga na abagisangi moikaransete iga mokonya kogamba gamba abwo iga embaka straight kwarasa enura duniani, omanye konyora bakoretera engoko emesa. Ka- ka- can you eat? Yaani nori? Omogaka, omo- osaregete, Eh? osaregete. Nsaregete? Ebundi ekorosia omonto ng'ai egotoka? Naende obokoria engoko. Okay. Nkoko togwenereti korigwa. Ehe. Nsaregete. Okay, esababu nereri, otari koriera engoko soa omokao. Straight, toe esababu. Mbatorigereti korwa aria omaete. Engoko togwenereti koria oboko. Ehe. Namba ibere, Ehe. ching'ende. Ching'ende. Eh, nabo oratoke kore emesimi ochake koria omosi, Ehe. na buna ase onyomete korwa. Okay. Chindagera nchire otagwenerete koria. Buna bono orare ching'ende, Ehe. onyore enyore enda yagosarekeire kore oboko. Naende ochake koboria ng'ai kebara kere gose. Moisaransete nyomba na abageni mogendete embaga. Onyore enda yabeire dislocation. Ng'a ne ching'ende bakarangete na esubu kwanyure. Ehe. Okay. Okay, alafu oraigure ne chinchugu notakataku na abwo iga rioka inki bono chinchugu nachio chikoreta afya. Yaya, Eh? ebi nebinto bitotagete koriegwa ase oboko, etari endagera y'amasikani, chinchugu. Okay. Mhm. Aye ochie gokarangera chinchugu oboko, Chinchugu bono. igo bono igo ng'aki igo mbuya ore. Eh? Okay, there is no problem. Eh, makubiara, makubiara. Nki gekoera mokomokwana iga? Iga, esababu eye nereria bono eye, eye iga okorengia oko. Okorengia oko kwanza. Nakwete Okorengia korwa mpaka aria, lakini ase ende ase ase baba kebuta, epara ere entambe, lakini nare gokoboria boyio iga, noroche abako abako, gwateba ng'a ng'ende tokoria enda yachia gosareka. Okay, bono kwamanya goteba omosie, omosie noro gaki mochando ki obwate ne plus ya omonguru Nyasaye tata atotongerete togosiberia amaino. Omosie ekero ore emesie ime ogo mbora okong'ong'oria ekero okoria omosie, kwanya kobutora omosie iga ase okonya kong'ong'oria abanto, eh, eye nendagera etari y'amasikani. Aah, okay, nendagera etari y'amasikani. Yeah, teri buya amasikani. Ehe, okay. Omosie omosie barabutore babeke erori ime, oirere aye bachokoro, Ehe. onye gwachire kobatarera. Nakaigure ng'a omokungu ekero agosire. Ekero agoseire omogaka oye, live and direct buna bono totebe mokaa akogosere gose mokane, riria ngoseire serious, seriously, ngoseire kabisa dislocation, nkomorigereria nabora ng'a mama, ng'ina abana bane, naye gwankorera aya, naye gwankorera aya mama, egento kere okota okoenda mpaka seino boyie etuani, etuani enkimineti bono. Etuani eria mbora nogo ekero akogosere kabisa Ehe. mpaka aetaniri. Ehe. Etuani nogo okoreta moche koigwanana. Toche ogosonsorana. Ogosonsorana. Okay. Ekero mwarire na ekegori keria kiaino mwagamba amang'ana aria. Okay. Kwarangeria abagisangi moikaransa iga mwatatua amang'ana aya. Mwantatua amang'ana aria y'emesa, erinde naende mwakontinue esabari. Lakini mokoyorera aye ndoche ng'a ore omoke lakini omaete amang'ana amange. Okay, naende riswali rire neri, nki gekogera ekero omokungu achire sobo na omwana, torochi ochire sobo na omwana, chiombe noakanete live and direct. Okay, buna achire sobo na omwana, kwamanya konyora bachire na agachuchu, ng'a no ng'a nakwa omwana. Ng'amanya ng'a no tokooni to notware omochando naki ng'a tokooni, engoko eria neyaki. Engoko eria ekero omwana achire gokwani baba omwabo, Ehe. nkobwaterwa arenge omosuto. Okay. Omosuto oria ekero oki oikire nka tori konyenywa, oria nomosuto oakwa ekeboko bwe bw'omosararo. Oakire ekeboko. Oakire ekeboko. Ekeranya. Ekeranya. Korora omochokoro iga aye nebahati nokomoa ng'a aye osarare. Osarare. Eh. Ochikare buna emurwa. Buna emurwa. Emangani. Nebichuchu ebinge kabisa. Ehe. Eh. Omwanchi omorigereria ngetembe television network ekionga kia Mwamgusii 102.7 rero nigo ntarerete omokoyo one iga abakoma nabatebire akorokwa Boy Inche namomaete lakini namomanyire. Bono nkobatebia aba abako baito iga, tobaise gosukia etibi yao korwa Getembe Television Network. Okire buna okirete igo, nao tore still mwapoi. Bono tokoragamba gamba one, two, three, four, five ekere nomokoyo one natareire. Eh, kwang'eresire chindagera otari korisoba omong'ina oo. Very smart, very accurate, very intelligent. Kwang'eresire mpaka chiombe buna kwaruete gocha gocha na buna kwaruete mpaka chimbori. Obokima aye bwachire? Ekiagera otarema rende. Bwachire. Obokima mbwachete. Mbwachete. Eh, mbora kwakana eng'ombe mboika oretere obokima oria. Naende okabapokea. Eh, naende okabapokea Ehe. ogasenyenta. Ogasenyenta. Borugire korwa aria. Borugire bore ekee. Okay. Omanyete gwakabekire ekee keria kia abakoro. Ehe. Bareta obokima bwabekwa inse boyiete. Oborabu gose obwo obwobori? Mbore obwobori mbore. Ah. Naende bono goika toboonche because ebare kobeka omonto riko omaete koruga obokima bogwansa. Ika abanto aba batebe ng'a obokima bwarugwa korwa aria nobu Nobuya. ntobasa koirania obokima obwo ng'a nobobese, omonto oyo otarugeti bokima buya, boiranie ange ase kwaboira. Omanyete nabo tokoirania obokima because mbuya Ehe. mboyieti. Eh, bono omwanche omorigereria ogetembe television network ntaete ngotebi bado tobaise gosuka aye, tobaise gosuka tafadhali please. Amang'ana amaya mbono are papa pupa mama, amang'ana amaya mbono are. Mokoyo one, ntori gosuka naye, ntori gotigana amo naye, ntaete ondigererie buna ondigerereti igo, na amang'ana ngokwana, na amang'ana abwate obosemia. Okay, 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 okay. Mwanche omorigereria. Tiga ng'ende omotimuko mosinini tu, yaani let me, let me go and rest in peace, sorry, yaani tiga ndaende ndatimoka ake, alafu nkoirana, nkoirana na omorero omorero, omorero omorero, gaki ense eye na ense ensi, okay, no problem, kwa razako la duniani, hallelujah. Basuri baminto manya abako, abariri baminto manya ebinyoro, Bachoroke baminto manya ebinyoro, Tarera bako baminto tarera bako. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50000 bob kila siku. Basuri baminto manya abako, abariri baminto manya ebinyoro, Bachoroke baminto manya ebinyoro, Tarera bako baminto tarera bako. Wi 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 nonkorogo okay mokoyo one bono naende noi naire ndasure live and direct without any compromise okay bono ekero naigire ndasure amaswali natobwenerete tokorakwanera totakwana. Maswali gete amororo buya iga amaswali rende amaswali are beautiful, amaswali ande naro agocha are handsome, live and direct. Bono, riswali ndire aa, mokoyo ogo ogotarire gocha bwogo, amatuko arenge abwenerete kobera bwogo mpaka amanye kogenda. Mokoyo ogo enyaroka omosubati live and direct. Omokoyo one gantareire nka, igo okomoa karibu. Karibu, welcome nogocha. Eh, inchuo. Gatokwanire, twagambire, ototebirie negiacha, mbura amatuko agwente gokora bwone nabe. Abere. Ee, abe. Ogindire ria gatato. Ogindire oikire ria gatato, oyie ria kane. Yaya tebwenereti igo amasiko. Oyie atano. Oyie atano nki orakore? Okay, oyie sita, nki ogokora? Ense ne ense ensi. Okay, imoki bono enyimbo, mochaka komominyokia ekiagera kiabete ng'a abakoro abe chinyimbo. Imoki bono achaka komominyokia, nenyarekane. Tekonyarekana, mosubati omwabo, nkomo nkonyora are okomokwana ing'a iga nkogosa ore. Igo nere ogotoma. Igo nere okomokwana. Omotebi tai moiseke omino apakie ebinto biaye arue aa, arunde. Ee, nere ogwete komokwanera, iga ase gwachire gwankwanire, twaigwananire, bono aye kora ki? Genda. Okay, bono mo- mokao bono oretire ripoti. Egoteba iga, Moiseke ominto otebire atake atagete abere iga iga mpaka onyorire omogeni, yaani onyorire omosacha. Naende bono naende bagambire omosacha naro abwo bagambire nere, omotebirie na emetienyi ebere akomoa arakora kwagacha enyomba, amanye komogoitetera okorwa oo, ng'aki oroche gokora? Okomoa mbuya, nabo okomoa ase nimbwate space ase eye. Omobeke espace eyio aberero. Akomenya bwone bakanyora omogaka. Ehe. Eh, aende bwone. Igo twarosirie etaracha. Aye wiri, tari bobe amaene. Okomorageria. Bwone iga iga. Ehe. Namorageria onyorire etaracha. Ehe. Eh? Ochire gochia moino. Ehe. Oboiri bwane nere. Naende bono mokoyoga oyo akare koragera matagataga. By the way, utasumbuka babu. Lakini mbuya gwateba gaki amatuko narenga abere, amatuko abere arunde agende, onye kare omonto bw'amasikani, esikati kiri, onye omosacha oyio baigwana nere okomonyuoma tiga bono bakore iga, agende omosa omosacha oyio onye taragacha amokomboere ase gete araberere oo. Igo bono totebe okonyuoma are mbuya kore. Okonyuoma are mbuya kore. Okay. Obwate amasikani. Bono mwe mwa mwaetane na omong'ina oo, omong'ina oo nomwanchete korwa kare, korwa kare mpaka bono iga. Omong'ina one nabo ngwanchete korwa kare mpaka bono iga, korende naye ntamanye. My darling nabo ngwanchete korwa kare mpaka bono iga, korende naye ntamanye. Nde. Okay, omong'ina oo nabo mwanchete very smart, very accurate, very intelligent, nere nagwanchete, lakini rende dislocation yabeire igaa gose na abaamate igaa bakonya koreta amang'ana, bagera mwaetana, ehe, alafu bono mwaetanire, kwamochwatire sobo ng'are nomoe fare? Ekero kwamotebirie bono karua, ntaeti gokorora, nomoe fare komoikia sobo? Ekero mwagosanire, nobwate time chiokorigia fare omoe? Eh? Eh? Bono tigwetiwa na omwana bwa omonto ochandekire. Eh. Nchera gana noroche inse chiarenge saa mbiri chia botuko. Gaki! Gaki! Igo bono tagwenereti kogenda, agwenerete korigia abamwabo buna chi chiango chiao, abamura bamwabo bamino, agambe nabarabwo, bakorangerie mokwanerane. Torochi eyio mbotuko? Motokerane ensabu nsabu. Mokwanerane ensabu, naende mokore amang'a, naende obogima bochake. Igo mokagobwente kominyoka achie korigia chiango gose naye obwente korunda immediately moka ataragenda. Nere because nere gwa agosa kwamochwana ochire. Ochire ekero achire more bono goika morangire ning'o orenge eproblem. Eproblem mwanya solve. Igo narorire aye, narorire igo obwanchani mbore abwo, otamoeti efare, obwanchani mboro. Ase eng'encho ya ki? Tomoeti efare atame. Ekiagera kware komoa efare eyio omineti ng'aki agende pi ntaeti komorora. Ekero Gaki okomoa efare nokomotebia bono genda pi karuga. Ntaeti gokorora. Ntaeti gokorora. Mapema. Mwanche omorigereria ogetembe television network ntaete ngotebi bado bado. Omogaka James Onkoroki bache etumbi eria esiringi one egabana eseneta women rep Daktari Eeri omoisia etente omoisia riguta moche korobwatani omoisia okebacha riyongi neria kemunto. Mokoyone. Basuri baminto manya abako, abariri baminto manya ebinyoro, bachoroke baminto manya ebinyoro, tarera abako baminto tarera abako.